Kedamtang bo signify sirkep ani det PK Japon Japan NDA sorkar atung purun ke thom aphong PM Modi Prime Minister abaha semideng ponti PM anghoi ingni pontanglo. Semikideng pon bang proxy kebra hini angbong Rajnath Singh Amit Shah JP Nadda Sarbananda Sonowal pendanglo kadokabe bang prok kebra isi abang pu bangki abangke Bharatiya Janata Party Racharya Songahin pensi Minister anghoi pekonlo. Lapen anparta bang solong kacelang pon TDP pen bang hini, JDU pen bang hini, LJP pen inut, JDS pen inut, SS pen inut, RPI pen inut, RLD pen inut, ADS pen inut lapen HAM pen inut aphan Minister anghoi pek ponlo. Puthot rui thu senang semikideng pon bang proxy kepra hini angbong Rajnath Singh, Amit Shah, JP Nadda, Sarbananda Sonowal pen danglok kadokabe bang prok kebra isi abang pu bang phi abangke Bharatiya Janata Party Racharya Songahin pensi Minister anghoi pek ponlo. Lapen anparta bang solong kacelang pon TDP pen bang hini, JDU pen bang hini, LJP pen inut, JDS pen inut, SS pen inut, RPI pen inut, RLD pen inut, ADS pen inut lapen HAM pen inut aphan Minister anghoi pek ponlo. Bang Sohut Home Minister, Finance Minister, External Affairs, Defense, Education lapen Culture Saikam abangke BJP Racharya Songatum ahin pensi cherapon pamilo. Lapen anparta bang thomkep aphan Cabinet rank bang thomkep ratrok aphan MOS lapen bang phophan Independent Church pek ponlo. Narendra Modi purun ke thom aphong PM semideng det pen kedamtang bo signify kep arni det piadang along kuti kedo saika chutiki arada phan ke panong pipon PM Kisan Nidhi purun crate proxy mate 17 installment atangka pipajer pon. National Desk Report KATV News.